Väajen Sindach haud Pastor John eene Bootschoft, waut see nand: Wäa reet dän Dakj op? Wua wie kjikjen no de Jeschicht, waut en Markus Kapitel 2 es, von dise vea Mana, waut een jeloomda Frint hauden. Un dee weeten, daut wan dee kjennen disen Frint ver Jesus brinjen, dan kaun Jesus am heelen. Un dee hieren uk, daut Jesus es en Darp nenjekomen, un soo dee sent sikj eenich jeworden, daut dee woaren dän Frint ver Jesus brinjen. Un dan dreien see am doa han, wua Jesus dan es, en een Hus, wua hee es. Un woaren seenen, daut es packvoll Menschen. Un doa buten es uk gaunz packvoll Menschen. Un dee kjennen doa onmäajlich en een Hus nenn, wua Jesus es. Un soo, dee Menschen wudden han doa veleicht oppjejäft. Na, wie han jeprooft, nu woa wie dan aunwenjen, dan woa wie veleicht mol seenen, aus wie näakjstet Mol kjennen. Oba na, dee vea Menschen, dee kjikjen sikj rom un dan, waut kjenn wie dan doonen? Na, dan sent see sikj eenich jeworden, daut dee wellen opp dän Dak nopp krupen. Dan krupen see met dän Frint, met dän Bad opp dän Dak nopp, dan see doonen Loch moaken, daut dee kjennen dän Frint doa rauf loten, wua Jesus es. Un dan heelt Jesus am doa. Un wie kjennen een Deel Dinja lieren von dise vea Mana. Hia mott wie noch leicht toom oppjäwen, wan daut nich gaunz soo leicht es, aus waut wie dochten, daut wia. Doa sent fief Dinja, waut wie kjennen von dise Mana seenen. Numma eent, dee wieren selfstloos. Dee hauden kunt sajen: "Na, ekj sie drock vondoag, ekj hab nich Tiet, toom die no Jesus brinjen." Oba na, dee wieren selfstloos, dee säden: "Ekj woa mienen Frint no Jesus brinjen." Dee schaufen soo aus een Team. Nä, daut wia een Bad, daut wia veleicht schwoa. Un wan een von dee Menschen waut haud jesajcht: "Na, daut es too heet, ekj sie too meed, ekj woa no Hus gonen", dan wudd de jeloomda Frint doa sennen raufjefollen, rauf dän Bad. Soo, dee schaufen aula toop soo aus een Team. Dee hauden een Ziel, dee wullen äa Frint no Jesus brinjen, wäajen dee wisten de Auntwuat wia en Jesus, un dee wisten, daut wan dee dän ver Jesus brochten, dan kunn Jesus am heelen. Un daut wia eene Priorität en äa Läwen. Dee wisten nich, wanea Jesus wudd veloten, wanea hee wudd wada trigjkomen. Soo, dee wisten, daut wan see daut wullen doonen, dan musten see daut fuaz doonen. Un dise fief Dinja kjenn wie uk aunwenjen en ons Läwen. Aus Christen, aus Gott siene Kjoakj rom de Welt. Wan wie daut Evangelium wellen vespreeden, wie motten selfstloos sennen. Un wie motten de Dinja, waut ons wichtich sent, noch mol to Sied lajen, daut wie kjennen Dinja doonen, waut Gott wichtich es. Wie motten toop schaufen aus een Team, aule Jemeenden un aule Christen rom de Welt, wäajen toop erreichen wie mea. Wie haben een Ziel, un daut es Menschen leiden, gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus to woaren, wäajen wie haben de Auntwuat en Jesus Christus. Un daut saul eene Priorität sennen en ons Läwen, wäajen wie weeten nich, woo väl Tiet wie hia noch rom haben, un wie weeten nich, wanea Jesus trigjkjemt. Jesus haft ons jeroopt, om daut Evangelium vespreeden, soo daut saul eene Priorität sennen en ons Läwen. Ekj well ons bloos aula Moot toospräakjen, wie wellen aula toop wausen en dit. Gott säajent, hat eene goode Wäakj.